Gooden Morjen aula. Jreess junt uk en ons Heilaunt sien Nomen, Jesus Christus. Jo, daut wie aul sinjen deeden hia. Herr, nemm ons gaunz han, nemm mie gaunz han. Un vetruen daut, daut ons Velangen en däm Hoat, daut wie daut gaunz doonen. Wie jäwen am gaunz han, wan hee es, wan wie truen kjennen, ons gaunz am hanjäwen. Wie kjennen ons gaunz opp am veloten. Hee woat ons nich aunschmäaren ooda veleiden, soo aus wie sea leicht kjennen en dise Welt un ons veleiden un velocken loten von waut dee auntobeeden han. Un ekj well vondoag hia met en Gott sien Wuat läsen met junt toop. Un soo väl aus de Herr mie schenkjen deed. Ekj hop, daut es een Säajen fa ons aula. Ekj well hia proowen to läsen. Ekj hop, jie han june Bibeln met. Ekj sie eenjemol een bät nervous un dan, wan ekj läsen doo, dan ekj doa waut wia jemist ooda soo waut, woa ekj selfst een Buak met han, läs well ekj nu. Latste Dinkj waut ekj wudd wellen es daut de Lia oajch doa rut kjeem, wiels daut well wie aula nich. Un eenjemol läst eena daut een bät, lat waut ut, ooda daut, jo, daut kjemt nich krakjt soo rut, aus eena daut meent, oba om ons waut soo wiet. Ekj weet daut jie han jebät fa vondoag, fa eene Bootschoft un een Säajen to kjrieen vom Herrn, un ekj uk. Ekj bedank mie aun june Jebäda. Un hia fruach ekj een bät soo, ekj haud aul Weisheit jefroacht om waut to siene Menschen, waut to ons to räden. Un ekj kjeem opp dit, wiels wie wonen en soone Tiet, wua wie seenen väl Vefoljungen, Veleiden un nich bie de Woarheit bliewen. Soo, jo, ha wie de Ensecht, daut wie daut seenen kjennen, en waut fa eene Tiet wie läwen un waut doa needich es, un von wäm wie ons wellen lieren loten un wäm wie froagen, eene Ensecht to kjrieen, waut wie de woare Ensecht han, soo aus Gott dee fa ons haft. Un ekj kjeem opp daut Spricha Kapitel 2, Varsch 3. Wie woaren dän mol läsen en Spricha Kapitel 2, Varsch 3. Dee sajcht soo dit: Wan du no Iernst, no, no, sorry. Wan du no Ensecht frajchst un om Vestentnis bätst un doano sieekjst, soo aus Selwa. Soo, daut meent soo, daut es een Dia, wua wie no sieekjen. Wan wie doa bäden un soo aus een Selwa doano sieekjen un doano romforscht aus een vestoaknet Schauz, wie weeten daut, es bie ons een sea, sea väl wieet, ons Partner ooda ons Schauz, aus wie noch nich befriet wieren, daut wia ons sea dicht aum Hoat un daut es uk, saul uk soo bliewen, bloos doa sieekj wie opp Iernst no un proowen gaunz dicht bie to bliewen un daut hool wie väl wieet, oba hee sajcht daut wan wie soo woaren bäden un woascht Gottes Erkjantnis finjen, wan wie daut opp Iernst woaren no sieekjen en Gott sien Wuat, doano sieekjen, dan woa wie Gottes Erkjantnis finjen. De Herr jeft Weisheit. Waut de Herr rät, brinjt Erkjantnis un Vestentnis. Hee moakt äwa dee, sorry, hee woakt äwa dee, dee daut rajcht vestonen un helt dee secha, dee tru aun am sent. Soo, daut es ut Spricha, dee haft väl sea goode Insight, waut ons lieren deit. Un ekj jleew, daut es sea wichtich, waut wie doonen, bäden un froagen, de Ensecht von Gott, waut hee ons woat de rajchte Lia jäwen, wan wie wudden denkjen, waut nu vondoag dän Dach, wan wie wudden sajen, de huach utjelieede Menschen, de Welt wudd sajen, well, daut es väl hecha de University es un soo väl hecha utjelieet, soo väl mea Vestentnis. Un toom Deel hia fa een Weltläwen, you know, saj nich daut daut oajch es, wie brucken jelieet, aus wie Kjinja han väl, wie brucken eene School toom lieren, oba wie wudden sajen, emma dit daut gaunz ieeschte han, daut Wuat Gottes. Gott daut ieeschte un dan kjemt aul daut aundre no. Wie weeten daut Jesus Christus, hee haft de aule Macht, soo aus daut en Matäus 24 jeschräwen woat, am es aule Macht jejäft opp Ieed un em Himmel. Un wan wie am daut ieeschte en ons han un ons han hanjejäft gaunz to am un wada jebuaren sent un lieren von am un dise Dinja, waut wie uk brucken hia opp de Welt, om een Läwen moaken, eefach, wie brucken Oabeit un wie motten vestonen to räakjnen un to läsen un aul daut. Daut es sea wichtich, oba de Ensecht es sea fein, wan wie dee von Gott, met Gottesforcht, wan wie dee von doa kjrieen, enne Städ wie wudden daut von de Welt kjrieen, you know, de Welt, daut rät vondoag noch krakjt soo aus Adam un Eva em Goaden wieren, dan kjeem de Schlang uk lastrich aun, de Diewel kjeem sea jlikj aun un säd: "Wia daut opp irjent waut Gott jesajcht haft, ooda es daut?" Un, you know, soo jlikj, un soo daut daut vondoag dän Dach uk, wan wie wudden jlikjjeltich sennen un met onse Kjinja un ons selfst uk un lieren von dee, dee wudden veleicht sajen: "Well, you know, daut schrift hia soo, oba daut kaun eemol nich stemmen. Aulsoo, es daut werkjlich daut, waut Gottes Wuat sajcht, ooda es daut dan to jane Tiet jewast? Nu dise Tiet, nu es daut aul aundasch, nu bruck wie, nu sent wie aul väl mea modern un kjennen nu daut nich mea soo aus daut doonen, aus daut dan wia." Un Gott sien Wuat es oba opp emma un opp eewich woa un daut es kraftvoll. Wie kjennen daut nich to Sied saten un sajen: "Well, daut wia fa jane jeschräwen un nu es daut aundasch. Nu läw wie en eene gaunz aundre Tiet." Wie sent en eene aundre Tiet, oba doch Gott sien Wuat, daut es noch krakjt daut. Wan fa am es een Dach, es 1000 Joa, un 1000 Joa es een Dach, soo hee endat goanich doawäajen. Soo, wie wellen mol läsen, waut en 2. Petrus Kapitel 3, Varsch 14 un waut derch 18, wua wie mol waut Varschen läsen. Hee schrift hia dit: "Doawäajen, leewe Breeda, wiels jie doano luren, sträft doano, daut jie woaren Fräd haben un rein un fälaloos sennen, wan hee kjemt. Un denkjt doaraun, daut jun Gott siene Jeduld to june Radunk deent. Soo haft ons leewa Brooda Paulus uk jeschräwen, derch de Weisheit, dee hee jekjräajen haud. Dit es waut, wuavon hee en aul siene Breew rät. Välet doavon es schwoa to vestonen, un de Onjelieede un Leichtfoadje vedreien daut to äa ieejnet Vedoawen." Soo, jo, hee woarnt hia wäajens de Leichtfoadje, dee vedreien daut jäajen äa ieejnet Vedoawen, jrod soo aus see de Schreft uk opp aundre Städen vedreien. Oba wiels jie, leewe Frind, dit em Verut weeten, siet väasechtich, daut jie nich derch de Ruchloose un Onjehuarsome äare Irrtum met am toop veleit woaren un junen eejnen Grunt velieren. Soo ons Grunt, onse Gruntlia, waut wie dee nich woaren velieren. Oba wausst en Jnod un Erkjantnis en onsen Herrn Heilaunt Jesus Christus. Hee saul de Lia, oba de Ea en aule Eewichkjeit haben. Amen. Soo schrift dit hia, es uk een warning von poa dusent Joa trigj aul, aus oppjeschräwen worden. Wie sellen fa ons daut, ons woarnen loten. Väle Mol hia wie daut, daut es sea dicht bie de Woarheit, soo aus dee lieren, oba doa stemt something nich. Daut es nich de Woarheit. Un ekj jleew, wan wie woaren doano sieekjen, soo aus et hia jeschräwen deit, soo aus een Selwa, ooda soo aus een Schatz, opp iernst froagen, Gott woat sikj openboaren to ons, hee woat sikj finjen loten un hee woat ons de Ensecht jäwen, un daut es uk sien Wuat, sien Wuat, opp daut kjenn wie ons gaunz faust jrinden un daut lieren, un daut woat ons met de Heilje Jeist en ons dee openboat daut. Ekj denkj, fa, un soo, you know, wie kjennen veleicht sajen, well, ons Hinjagrunt, wie sent nich sea huach utjelieet, ekj weet nich, jie sent veleicht opp eemol, ekj wia to dee Tiet, aus ekj oppwoss, ekj jinkj no School von, ekj jleew, von 6 ooda 7 Joa funk ekj aun, no School to gonen, un ekj jinkj gaunz, bat ekj ieescht 12 ooda 13 Joa wia, wia ekj utjelieet, wia ekj groot. Un ekj haud jelieet läsen un räakjnen un soo wieda, uk ut Gott sien Wuat jelieet, bloos denkj wie soo, daut es veleicht nich sea huach utjelieet, oba daut wia de Aunfank eemol. Gottesforcht hauden see ons jelieet, un daut es uk de Aunfank fa aules. Soo, von doa, jo, ekj bloos kunn wieda gonen un mea forschen un waut emma doa, wua see kort jekomen, daut licht aun mie, daut licht nich aun miene Elren. Uk, nu denkj ekj soo, wan wie nu foaken met jlikjjeltich wudden kjennen sennen un sajen, well, dee dan, daut wia de oole Tiet, dee haben ons nich rajcht jelieet, ooda dee haben veleicht nich aule Wäaj. Ekj jleew, dee haben uk nich, soo aus wie nu uk nich doonen. Ekj weet nich, nich opp aule Städ, bloos dee Tiet, dee proowden äa Bastet, miene Elren weens han, un, You know, nu denkj ekj soo, waut ha wie nu fa eene aundre Tiet aus dan? Jäajen Technology un aules, you know, waut wie kjennen daut soo wieda brinjen, de Woarheit noch aus see noch aun kunn. To dee Tiet daut wia aula väl, ekj wudd sajen, uk väl Diestanis doamank un veleicht uk, you know, eefach sea diesta un veloaren, een Deel von daut, dän Gloowen, waut see hauden, oba väle von dee, soo wiet see wisten, see lieeden daut, daut Gott to ferchten un Jesus Christus fa ons jestorwen wia un aul daut. Nu dise Generation es doa met de niee Lia, wua dee wudden, wan du jleewen deist aun Jesus, well, you know, daut es rajcht, dan best du jerat, oba, you know, de Frucht un aules, you know, daut es eene Lia, waut doa dicht bie es, oba jo, daut es nich rajcht. Un wua wie daut onse Kjinja un fa ons selfst daut soo väl Ensecht haben, daut wie daut seenen kjennen un ons belieren loten von dän Heiljen Jeist un Gott, wan hee kjemt, daut wie Fräd haben un Fräd en am un daut wieda räakjen to onse Kjinja. Wäajens, wan wie seenen en de Welt, groote Schwierichkjeiten, waut doa sent en de Middle East doa, un dan seenen wie en onse Lenda hia groote Schoaren von de jinjre Menschen, dee gonen opp de Gaussen un dee schrieen, un dee sent aula met de Onjerajchtichkjeit sied, waut dee wudden sellen friejeloten woaren, aus dee waut jäajen dän Fient schaufen. Un daut aules denkj ekj soo, wuarom es daut soo? Es daut, ha wie de Schult aun? Waut daut von ons jefodat woaren, well, jie han junt nich soo jenuach om jekjemmat, aun june Kjinja daut to lieren, daut dee daut to sajen von kjlien aun un wiesen dee daut. You know, ekj jleew, wie kjennen doa een bät careful fa sennen, waut wie nich wudden soo denkjen sajen, well, jo, daut waut dee dan lieeden, aus ekj oppwoss, daut wia nuscht. Un nu woa ekj, un dan woa wie opp eemol, mott sennen, wua onse Kjinja un onse Grootkjinja, woaren dee daut woare Lia kjanen. Ekj weet daut Gott es aulmajchtich, dee kaun daut doonen, oba aulemol, wan wie woaren fa an bäden un an daut wiesen, de woare Gloowen, wan daut hia rät von Jesazen, dit rät nich von Menschenjesazen, daut es väl, you know, Menschenjesazen, daut es nich von waut dit hia rät, daut es Gott siene Jeboten. Jo, oba wie de Leew han, wan hee, wan wie en Gott sien Wuat läsen, wie brucken soo weinich doabie studieren, dan seenen wie daut fuaz, woo heilich Gott es un woo sindhaft wie sent. Wie sent onen Jesus, wie sent 100 Prozent gaunz veloaren. Wie kjennen nich doarom, un doa es bloos hee, hee sajcht, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Derch am kjenn wie no Gott komen. Un jo, wan wie nu wudden met sajen, well, jo, daut schrift soo, oba daut kaun eemol nich sennen, un soone Dinja aus daut, jo, wie leicht doa waut bie, waut doa nich stemt. Un soo, ekj jleew, wie wellen sea oppaussen un en Gott sien Wuat daut loten de Liera sennen un ons Ensecht jäwen, woo wie to läwen han. You know, jäw wie dän rajchten Schien uk fa onse Kjinja un onse Nokomenschoft un de Menschen, you know, waut dee daut seenen kjennen, dee haft werkjlich daut eewje Läwen un doa es something en dän, waut hee uk well, wäajen ekj hieed eemol von een poa junge Lied, dee wieren wua jereist, en de countryside, opp een Wajch, wua nich väl jefoaren wort. Un sea näwelja Dach, un nu veronjlekjten see doa. See stelpen om, un sea veletzt, hee es nich soo sea aus see, see es schwoa veletzt. Un dan, nu sieekjt hee een Rot, hee sitt daut siene junge Fru, dee woat utbleeden, dee es aulmol sea, sea schwierich veletzt. Un dan sitt hee daut bie ons, daut es een Utwajch, daut es een Sign, daut schrift doa, een Dokta, dee hinja no mie, wie aulmol, daut es een Dokta, wont doa bie dän Utwajch. Un sien eensje Rot es dan, dan hee doa han met siene Fru un doa han un hee well Rot fa dee. Un poat daut aun de Däa. Un kjemt een oola Maun aun de Däa. Un dan fruacht hee, waut kaun ekj doonen fa junt? Un dan sajcht: "Halp, halp, miene Fru, dee es doodskrank hia, dee, daut dee halpen." Un sajcht de Dokta: "Ekj hab daut Joaren trigj aul toch jeloten, ekj sie kjeen Dokta mea." Un dan soo veschrocken sajcht hee daut: "Ekj well han, du saust waut doonen, du saust daut Sign aun de Gauss utrieten, ooda du saust de Fru halpen," ooda soo, soo daut, am Anfang soo, hee wia veleit, un hee haud jedocht, hee wia no Rot jegonen, un nu haud de Dokta, hee haud daut Joaren trigj aul toch jeloten, hee wia kjeen Dokta. Well, dan, un ekj denkj emma soo, aus daut opp eemol met ons uk noch soo kunn sennen, daut wie han een Sign aun de Gauss stonen un ons Hoat, ooda aun ons Bietakaunt, wie sent een Christ un somebody wudd komen un sajen: "Mie fält Help, mie fält een Jebäd." Woo kaun ekj no Gott komen? Woo kaun ekj Jesus finjen? Ooda wan wie sajen, well, I don't know, ekj sie selfst schwak, ekj weet nich, oba ekj weet daut hia es daut opp eemol, wan wie uk sajen, well, ekj jleew doa mol aun, oba ekj hab daut aul Joaren doch jeloten, like, aul soont. Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie daut doa haben, un wan doa wäa Help kjemt un frajcht, waut emma daut es, doa, wie sent reed, fa am to bäden un am Gott sien Wuat daut to wiesen. Daut es waut Gott sien Wuat sajcht. Daut es woo wie kjennen Buße doonen un Vejäwunk kjrieen un gonen, waut wie dän rajchten Schien jäwen fa ons selfst, uk fa onse Nokomenschoft un onse Omjäajent, daut dee nich wudden vejäfs aun onse Däa nokomen un jleewen, see haben Help jefungen, un oba sajcht, no, daut bäden, halpen, no, ekj sie too schwak, daut kaun ekj nich, soo. Mie jeft daut aulemol waut notodenkjen. Ekj kaun daut seenen, daut es nich bloos fa daut, doa eena kaun Menschen veleiden met daut, waut dee wudden jleewen, eena waut es un waut nich woa es. En Spricha Kapitel 10, wie woaren hia aun trigj met soo doonen, oba jie derwen nich doa han bläden, ekj well bloos een Varsch läsen. En Spricha Kapitel 10, doa sajcht et: Wäa sikj belieren lat, wiest aundre dän Wajch toom Läwen. Wäa de Belierunk nich acht, veleit aundre. Soo, un doa wudd nich eena von ons wellen sennen, daut wie soont wudden doonen, de aundre veleiden. Wie wudden leewa jlikjen dee to lieren un dän Wajch to wiesen, leewa aus veleiden. Soo, daut es een opp ieescht Dinkj, wua wie derwen äwadenkjen un daut foljen. Un wie weeten daut uk, daut en 1. Korinta Kapitel 2, Varsch 14, doa schrift et dit: Wäa sikj Gott sien Jeist nich unjastalt haft un met sien eejnet Vestaunt urdeelen well, soo aus wie uk weeten, wäa nich wadajebuaren es, wäa Gott sien Jeist nich haft, daut woat von dän rät daut hia, kaun nich vestonen, waut Gott sien Jeist, jo, waut Gott sien Jeist kjant. Daut es fa am Onsenn un hee kaun daut nich vestonen. Väle, väle, väle von de Menschen, waut doa dän Wajch met daut äa eejnet Vestaunt wellen daut vestonen kjennen, daut bejriepen, dee kjennen nich. Wan de Heilje Jeist an daut nich haft jeopenboat, see haben dän Heiljen Jeist nich enjelot, see haben dän nich. Dan kjennen see daut nich vestonen, it doesn't make sense. Un dan sajcht et hia, daut mott eefach met de Help vom Heiljen Jeist beuadeelt woaren. Daut es de eensje Wajch, woo eena daut vestonen kaun. Un eena kaun, wan eena Gott sien Wuat läst, doaropp, waut ekj weet daut, ekj go wua han, ekj sie oba nich kloa. Un eena sitt daut doa, wäa Gott es un wäa ekj sie, dan sitt eena daut, mie fält Help, mie fält Help. Eena put daut doa aun, halp mie, mie fält Help. Un hee woat kjeenmol sajen, hee haft daut aul toojeloten, hee deit daut nich mea practicen. Daut es doa, daut es doa bennen. Un dan finj wie daut, waut wie haben to doonen. Wie sent, you know, wan wie wudden sajen, well, ekj sie nich een Merda, ekj doo veschiedne Dinja, doo ekj nich. Oba hast du eent von dise Dinja, hast du dee jedonen, well, dan best du aun aules schuldich. Soo, du hast nich eena jerajcht. Soo aus et en Reema Kapitel 8 sajcht, du hast nich eena jerajcht, sent aula kort jekomen. Fa daut, waut wie sellen sennen, un wie brucken daut aula biem Kjriez to komen. Wie sent nich äwareen, eena haft daut met eene Wajch, de aundre Wajch, oba wie brucken doa han to komen, ons loten reinjen von Jesus Christus, am enloden. Hee schenkjt ons dän Heiljen Jeist, un daut es aul eene Auntolinj, waut wie am han, un hee ons eewjet Läwen jäwen deit. Soo, doa kjenn wie gaunz aun talen, waut daut doa sajcht, dan derw wie nich mea opp Jefeelen gonen, oba jo, weet ekj daut? Nä, oba, you know, Twiewel, maun kaun dan nich loten, wan wie daut oprechtich han onse Sinden bekjant un am enjelot, un dee Fräd, wan wie daut erfoaren han, wie han am jefungen, dan aun daut talen, waut sajcht Gott sien Wuat, wäa sent wie? Dan sent de Jefeelen äwa daut, well, wan ekj vondoag stoaw, vondoag wudd ekj daut moaken, oba morjen, I don't know, you know, daut es nich, waut daut oabeit, dan well ekj han, wie sellen nich twiewlen aun daut. Daut es deeselwje Krauft, waut Jesus Christus vom Doot oppwakjen deed. Dee Krauft, un dan en ons es, un dee saul, ekj jleew, dee es goot stoakj jenuach om ons derchfieren un doa han brinjen. Oba hee jeft ons dän Wellen, weetst du, sieekjst du nu, sieekjst du un leefst du mie soo sea aus hee mie leeft. Hee leeft mie soo sea, daut hee vom Himmel, wua aules goot wia, un opp de Ieed jebuaren wort aus een Kjint, un woss opp un leet sikj em Jesecht schlonen un Boat rieten, waut emma dee deeden, waut emma see kunnen am doonen, deeden see, un am Kjriez näajlen un storf, Wäajens de Leew, waut hee haud fa mie un fa die. Un hee es eejentlich nich doa jebläwen, hee es em Himmel, hee es doa aun de Städ reed to moaken, daut wie kjennen doa aunkomen, wua hee es. Un daut es, wan wie noch nich doa sent, wie kjennen hia aul Jemeenschoft haben un een Fräd, waut hee jäwen kaun, een Fräd em Hoat, wan hee eene Tiet kjemt un ons to holen, daut wie reed sent, om am to bejäajnen un met am to sennen fa emma. En Jakobus Kapitel 1, Varsch 5, doa sajcht de Schriewa, es dit, wan daut bie irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen. Wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, waut am de Weisheit jejäft woaren. Soo, wan wie komen doahan, wie derwen nich äwa dän Wajch, waut wie Elren ooda Vodasch wudden foaken sajen, well, wan de Kjinja ons wudden waut froagen, na, dit wurscht du aul sellen weeten, woo oolt best du, du wurscht aul sellen dit aul weeten, ooda irjentwaut kaun sennen, ekj nich kaun noch sennen, es daut räden un daut sajcht hia, Gott deit die nich schellen, wan wie woaren de Weisheit froagen, dee sajcht nich, well, dit wurscht du aul sellen weeten, aulsoo, you know, hee well jieren jäwen. Hee woat Weisheit jäwen, soo. Gooda Varsch, wan ons daut fält aun Weisheit un Ensecht, sea goode Städ bie Gott, om Gott sien Wuat to sieekjen un froagen. Nu woa wie en Psalm Kapitel 119, woa wie doa waut Varschen läsen, dee wieren mie uk oppfaulent. Doa es soo väl, you know, un ekj wudd kjennen, ekj jleew, daut sent 191 Varschen läsen doa, daut es aula wieetvoll, oba woa wie nich kjrieen hia en dise korte Tiet, soo wie woaren bloos waut Varschen doarut. Hia en Psalm 119, Varsch 9, sajcht daut, woo kaun een junga Maun sien Läwen rein hoolen? Soo denkj ekj, woo een junga Maun, oba ekj, dan mag ekj jleewen, wie wudden, basically, wie sent, wudd to aule ons räden hia. Woo kjenn wie ons Läwen rein hoolen? Wan hee sikj doaraun helt, waut dien Wuat sajcht. Ekj sieekj die von gaunzen Hoaten, lot mie nich von diene Jebooten aufirren, de Wajch waundren von diene Jebooten. Daut sent uk nich, daut rät hia nich von Menschen Jebooten. Daut sent siene Jebooten, Gott siene Jebooten. Ekj hool dien Wuat em Hoat, daut ekj nich jäajen die sindjen woa. Soo, es daut uk wada, you know, wie kjennen ons väl oppbaden, Menschen Jesazen un irjentwaut, daut, jo, wie, mea von jerät hia, daut es nich von waut et rät, oba Gott siene Jesazen un dee em Hoat han, daut ekj jäajen die nich sindjen woa. Un ekj jleew, daut es just, wan wie dän Heiljen Jeist han, sea boolt mol dan irjentwua, dan feel wie ons opp eemol soo hooch, ekj hab doa nich rajcht jemoakt, ekj säd doa nich daut Rajchte, ekj deed doa nich daut Rajchte, ooda ekj hab dän unjagonen, irjentwaut. De Heilje Jeist en ons, daut es soon wieetvollet Dinkj, daut wie daut han, dee vemont ons fuaz un dan kjenn wie daut uk fuaz oppstäden, wie kjennen daut trigjbrinjen un doa hankomen un daut trajcht moaken, wan daut met dän Mensch fält daut trajcht to moaken, ooda bie Gott, wie kjennen daut no am brinjen un wie kjennen Vejäwunk doa, wan wie daut bekjanen, wie kjennen doa Vejäwunk fa han. Soo, de Heilje Jeist es een Wunda, Help fa ons. Un daut säd Jesus dan, aus hee hia veleet, hee wudd ons dän Heiljen Jeist schenkjen, säd hee dan to de Jinja. Un dee es noch gaunz enne Oabeit vondoag fa mie un fa die. Kjenn wie gaunz met am en Fräd toop hia derch daut Läwen gonen. Un hee woat ons dän Wajch wiesen. Un dan en de 19., no, sorry, jo, uk en dän selwjen Kapitel 119, Varsch 18: Moak mie de Uagen op, daut ekj de Wunda en dien Jesaz seenen kaun. Soo, daut wia en Gott sien Jesaz. Waut well hee? Well de Leew, ha de Leew am vom gaunzen Hoaten un dän Näakjsten, un die selfst, un sent mearere Dinja, daut, wan et rät von Gottes Jesazen, daut sent dee, daut es nich, waut wie hia veleicht wudden kjennen sajen, daut nu ha wie uk electricity en onse Hiesa, un nu ha wie aul daut, daut es nich soone Jesazen, daut rät von aundre Jesazen. Un en dän selwjen Kapitel, De 36. Varsch. Jeff mien Hoat daut Velangen, dien Jesaz to jehorchen, leewa aus rikj woaren. Oh, you know, daut es uk wada soo. Am de gaunz ieeschte Plauz jäwen, leewa aus rikj woaren. Un lenkj miene Uagen auf von nutzloose Dinja, beleew mie met niee Krauft. Excuse me. Jo, uk, kaun ekj uk wada no mie, wan daut hia rät von leewa ne aundre aus een rikj woaren, daut es uk soo, beschaft wie ons väl to sea met daut Jroots, met mea sien toop to kjrieen. Un daut es uk nuscht met oajch, wan Gott dän Säajen doa jeft. Wie han, wie eejnen Dinja, hia von Stootje, wie sent bloos, soo to sajen, stewards of daut, wie hoolen daut hia, oba daut es doawäajen sient. Ekj jleew, daut es fein, wan wie eene Freid en daut uk han, oba daut saul nich daut ieeschte sennen. Never, daut saul nich daut ieeschte sennen. Wan wie doa waut komen un wie deelen met un wie halpen met un brucken daut fa siene Ea, well, hee jeft daut, hee säajent Menschen. Un dis Psalm David, dee haft aul dit jeschräwen, woo wie uk daut weeten, oba aulemol, dee haft hia sea väl goode Lia ons hinjaloten. Lenkj miene Uagen auf von nutzloose Dinja, sajcht David hia. Un ekj jleew, daut stemt vondoag uk noch soo. Wie wudden han sea goot, wie bäden äwa dän Wajch, oba wie nich wudden bloos saumlen, woo dee Motten fräten un woo daut verost un woo daut kjeen Wieet haft. Leewa aun onse Famieljes un ons Läwen, daut sent Dinja, waut wie woaren met nom Himmel nämen. Onse Nokomenschoft, un waut hast du fa dee, waut hast du met dee jedonen? De Kjinja, waut ekj die hab aunvetrut, hast du dee von mie vetalt, hast du dee von mie jelieet? Un soo, daut es, jleew ekj, sea wieetvoll, waut wie doa en dee Tiet nenspenden doonen. Un nich dee loten, soo denkjen, somebody else woat dee belieren fa ons, wan wie dee nich wudden somewhere han schekjen, wua wie weeten, doa woat nich von Gottes Wuat jelieet. Un wie schekjen dee doa han, un dan nu sent wie loos, un ekj hab wie disen Wajch, un de Kjinja sent doa. Dee sent väl to dia, väl to dia toom äwa dän Wajch. Ekj jleew uk nich, daut hia jemaunt es, waut soo deit, oba aulemol, you know, daut jleew ekj bloos eefach een sea dieret Investment, un wan wie dee daut lieren von kjlien aun, ut Gottes Wuat un gottesferchtich to sennen. Un dan hia en Psalm 119 sent uk waut Varschen, waut mie uk to mie räden. Un dan sajcht et: "O woo jieren hab ekj doch dien Jesaz, ekj denkj aule Dach doaräwa no. Wiels diene Jebooten emma met mie sent, moaken dee mie weisa aus miene Fiend." Soo, wie kjennen daut meist läsen, daut David haud uk Fiend, waut am emma nostunden en sien Läwen. Un, oba hee haud daut kloa, hee haud de Ensecht, daut Gott sien Wuat am de Ensecht jeef. Un hee sajcht hia, dee moaken am weisa aus siene Fiend. Soo, hee kaun dee, hee kjemt verop, you know, met Weisheit. Hee kaun doa wieda de Lien kjikjen aus siene Fiend. Un dan en de 99. Varsch: "Ekj sie hecha jelieet aus miene Liera, aus aul miene Liera", sajcht hee. Soo, daut es uk wada soo, hee deit daut no Gott. Gott, dee haft am jelieet un hee haft daut jelieet uk. Daut wia nich, waut David onen Sinden wia un aules bloos perfekt haud. Hee haud growe Dinja, waut hee noch bejinkj, oba hee haud uk een grootet Leet sennen doaräwa. Hee haud daut jelieet, waut wichtich wia, un no wäm to komen, om Vejäwunk to kjrieen, aules soo. Jo, hee sajcht hia: "Ekj sie hecha jelieet aus aul miene Liera, wiels ekj denkj äwa diene Väaschreften no." Soo, de Väaschreften, waut David dan haud, daut wieren de Scrolls un daut Bibel, daut Niee Tastament wia dan noch goanich doabie. Un noch mau, dee hauden noch nich de Internet un de Apps, waut wie soo hastich kjennen, un WhatsApps un aul daut haud hee goanich. Hee haud doa daut Wuat Gottes, waut de krakjt soo jelich wia aus daut vondoag dän Dach, oba aulemol. Un de Heilje Jeist, hee haud dän Jeist Gottes, dee wia met am, daut, jo, oba nu, aul dit sent Dusende, ekj meen nich Dusende, daut sent sea lange Tiet aulemol, waut Jesus jebuaren wia un storf un em Himmel fua. Un de Heilje Jeist opp ons Menschheit hia opp de Welt raufkjeem un Help es un daut Niee Tastament jeschräwen wort noch no daut un, you know, wie haben de Technology vondoag, wie kjennen daut soo leicht, kjenn wie sea väl doawäajen utfinjen, waut rät de Varsch ooda waut sajcht hee, ooda wie kjennen lieren. Soo, wie haben bloos eefach, jleew ekj, kjeene Uasoak nich to sajen, well, wie haben daut nich jewist ooda nich. Wie, wan wie daut wellen weeten, wie kjennen sea väl lieren. Dan noch de Jeist, dee daut openboaren un dee jeft ons Kloarheit en daut. At the same time, uk een sea jefäadeljet Dinkj, sea jefäadeljet Dinkj. Wie kjennen hieren, waut doa soo meist stemt un nich gaunz, daut kaun ons veleiden. Daut es uk waut ekj well, you know, bloos Moot moaken, bloos oppmoakjsom un Moot en Gott sien Wuat, daut studieren un daut huach achten un daut es waut doa Frucht brinjt. De Wieed waut ekj hia räd, soo, daut sent bloos Wieed, waut ekj weet, daut es nich waut en de Krauft haft. Gott, waut hee sajcht, en dän siene Wieed. Soo mien Wunsch un Jebäd es bloos daut met junt toop to nenkjikjen un opp daut gonen, waut daut doa sajcht. Un wausen en daut, es hia mol hia daut, wausen en daut. Un en 101. Varsch, en Psalm 119, un doa sajcht hee: "Ekj hab miene Feet von aule beese Wäaj wajchjehoolen, un daut ekj mie aun dien Wuat hoolen kaun." Soo, hee haft sikj nich doa han jebrocht, seenen, woo dicht bie hee kunn komen bie de Sind, ooda soo. Hee haft, am es daut een Jreil jewast. Aus hee daut ieescht jeseenen haft, waut de Sind deed un aules, hee es, daut es, wie ekj von räd, hee haft uk meamol haft hee Schwierichkjeiten jehaut un hee haft doaräwa däm Harn jebrocht un hee helt sikj dan wajch doavon. Un en 102, un hee sajcht: "Ekj hab dien Jesaz nich veloten, wiels du mie jelieet hast." Woo seet sent doch diene Wieed, diene Wieed sent fa mie em Mul seeta aus Honnich. Soo, bie am es daut väl wieet jeworden, daut Wuat, daut es bie am sea, sea huach. Un ekj wensch, daut es bie ons uk, daut daut een huagen Wieet haft. Oba daut nich es bloos dan, daut daut, wan daut ons vemont, daut foaken es daut soo, daut vemont ons, daut jlikj wie goanich, wäajens ons es daut em Stich, oba ekj jleew, krakjt daut saul daut Wuat Gottes doonen, daut saul ons vemonen. Un uk, doa es oba uk Troost, wan wie daut bekjanen, doa es uk Vejäwunk fa. Wan daut ons nich vemonen deit, dan deit daut, es daut nich daut, waut daut saul doonen. Daut saul ons vemonen, daut saul am veharlichen, ons vemonen to en Wadajebuat, to nieet Läwen un en future met am toop to sennen un to gonen. Derch dien Wuat vesto ekj diene Wäaj, doawäajen kaun ekj aule faulsche Wäaj nich lieden. Hee sajcht, daut kaun hee nich lieden, de faulsche Wäaj, wan hee weet, daut brinjt bloos Schwierichkjeit. Wie woaren hia noch toom Schluss bloos een Varsch ut Matäus Kapitel 6, Varsch 19 läsen. Sajcht hia: "Saumelt junt nich Schatzen opp de Ieed, wua Motten un Rost dee oppfräten un de Stäla enbräakjen un dee stälen, oba saumelt junt Schats em Himmel, wua de Motten un Rost dee nich fräten un de Stäla nich nogrowen un stälen. Wiels wua jun Schauts es, doa woat uk jun Hoat, sorry, jo, wiels wua jun Schauts es, doa woat jun Hoat uk sennen." Soo mucht daut ons Velangen sennen, daut ons Schauts es doa es em Himmel, daut Jesus Christus, dee es aule Ea wieet un am es aule Macht jejäft opp Himmel un opp Ieed, waut daut mucht ons gaunz ieeschtet Ziel sennen, waut wie Fräd haben met am, waut hee en jieda eenen aunbeeden deit un jäwen well un jieren jäwen. Daut hee haft dän Pries jetolt fa aulem, fa de gaunze Welt, fa even fa soone, waut am nich mol wudden aunerkjanen, haft hee daut betolt, wan dee daut wellen sikj deemootjen un Vejäwunk kjrieen. Hee haft sien Bloot vejeeten opp de Ieed, daut es eemol fa aulem un dan wäa daut es. Oba daut brukt daut, waut wie ons hanjäwen un waut hee ons gaunz hannemt, aus wie ieescht sungen, gaunz hanjäwen un daut hee ons nemt un reinicht ons. Un dan, wan wie dan oba still noch, wie jeroden en Sind nenn, de Jeist, dee woat ons vemonen, daut es aul, wan wie hia läsen, wie woaren vemont woaren, kom trigj un bekjan daut, un doonen Buße doaräwa, daut es Vejäwunk, un hee jeft ons de Fräd un Fräd, waut bloos hee jäwen kaun. Hee haft aule Macht, am es aule Macht jejäft. Hee kaun dän Fräd wajchnämen, waut wie sajen, fa een Mensch haft nich Fräd, dee haft bloos nich Fräd. Un daut, dän Fräd, wäa dän haft, dee haft daut gaunz baste Jeschenkj, waut wie hia opp de Ieed kjennen han, es dän Fräd un de Freid, waut Jesus ons jäwen deed, un daut haft hee fa betolt. Daut es nich omsonst jekomen, daut haft am sien Läwen jekost, sien Läwen, like, een grausoma Doot kost am daut, oba daut wia nich, daut hee am daut Läwen neem, hee jeef sikj han, hee jeef sikj han, de Leew, de Leew, waut hee haud fa mie un fa die. Soo mucht et sennen en eene Erbuunk jewast, ons daut notodenkjen, you know, un ons oppmoakjsom to hoolen, daut wie nich wudden enjäwen, doaräwa denkjen, daut, well, you know, wie wonen nu en eene niedre Tiet, dan woat nich soo schlemm sennen, bloos waut emma hia es, un oppmoakjsom sennen, un Weisheit un Ensecht forschen, un daut steit wieda, oba hee kjemt, wie weeten nich, woo dicht bie daut es. Hee kaun plötzlich, veleicht vondoag, veleicht morjen, veleicht uk noch 100 Joa, veleicht, you know, ekj kaun sajen, aule von ons hia bennen 100 Joa, wua wie met am sent, fa emma, dan sto wie ver am aulmol, un veleicht es et uk väl ea, bloos daut es nich daut Wichtichste, bloos waut wie vondoag, wan wie daut vondoag hieren, seenen, puttren, waut wie oppmoaken un wie nämen am opp un am aun. Un wan jemaunt es, waut doa nich haft erfoaren, like, hia sent jenuach, waut doa wudden jieren bäden met junt toop un wiesen junt bloos ut Gottes Wuat, waut daut to kjrieen, de Fräd Gottes to kjrieen un Vejäwunk. Soo, wie derwen ons nich doamet romdreien un weeten nich wuahan. Soo, mucht daut een Säajen jewast, wie woaren noch aule toop bäden un goot toom Schluss. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie danken die vom Hoaten, Herr. En Jesus sien Nomen kom wie ver die un danken die fa dien Wuat. Daut rät soo kloa, soo kloa to ons vondoag. Un aule Dach, wan wie doabennen studieren un wie froagen ne Ensecht von die, un du woascht ons daut jäwen, Herr. Du wiest ons daut kloa, woo kort wie komen onen die, onen Vejäwunk, onen Jesus, Herr, dan sent wie opp emma veloten, veloaren, en Fia, en Hal, met dän Diewel toop. Un du darfst kjeena han, Herr. Du beetst daut aun, du hast dän Pries jetolt. Un du beetst ons daut noch aun vondoag, dän Fräd, waut du jäwen woascht, Herr. Ekj dank die doafäa, waut du ons hast uk de Uagen opjemoakt un waut wie daut seenen kjennen un wie daut aunjenomen haben. Wie haben de Vejäwunk erfoaren, bloos derch die, Herr, daut du ons daut jeschonken hast un daut wie wellich wieren, daut auntonämen. Un wie derwen ons daut nich vedeenen hia met Woakjen opp de Ieed, Herr. Doa dank wie die fäa. Herr, mucht dien Wuat bloos wieda räden opp de romme Welt un väle Menschen, waut daut to hieren fält, waut dee dän Fräd muchten erfoaren. Un Herr, muchst du bloos jeloft un jepriest woaren, wiels du best daut wieet, auleen die traft aule Ea, aule Ea traft die, Jesus. Wiels du hast dän Pries jetolt, du hast ons jekoft un du hast ons dän Heiljen Jeist jeschenkt, hia toom ons halpen, Herr. Wie danken die fa daut, Herr. Muchst du en jiedren eenen säajnen, waut hia jekomen es, vondoag zemorjes un uk derch dän Dach, derch dän Wäakj, derch de Joaren, Herr, ons bewoaren fa eene Aunlia, waut die nich jefalich es, Herr. Jeff ons oppmoakjsome Hoaten un Uaren, daut wie doa horchen un vestonen un loten ons nich sacht doa wajch von de Woarheit. Herr, mucht dien Wuat wieda de Krauft doonen, waut et es, daut es eene Krauft, waut nich woat schwak woaren. Muchst du ons bloos de Krauft schenkjen, wieda met die toop to gonen. Dit bäd wie en Jesus sien Nomen. Amen.